Oni ndine Jack nde monga mukudziwa ku area 25 kwakhala kuli mavuto akulu kwambiri enti kuyambira May anthu akhala kumaphedwa kuchitidwa chifwamba mosadziwika bwino enti ena amaberedwa ena apezeka kuti achosedwa miyoyo ndithu anthu okwana 5 anaphedwa zinayi zoopsa zodabwitsa umangoti akuti yayi ku 25 kuja kwaphedwa munthu ku 25 kwaphedwanso munthu winaso ku 25 kwaphedwanso munthu winaso nde zinafika pochititsa mantha akuti anthu anayamba kuopa ndi kuyenda usiku komwe amalowa mnyumba msangamsanga kunena kuti yayi kuli anthu achiwembu amene akutani akuchosa miyoyo ya anthu nde mudziwa kunena kuti angakhale anthu anali pakati pa mantha iti kumati koda kupanga zinthu zimene zindani nde nthawi zambiri chiwembu ngati chimene chocho iti chikakhala kuti chili centered around one area malo amodzi nthawi zambiri zimakhala kuti anthu amene apanga chiwembuwo amakhala dera lomwelo ndipo akudziwa bwino malowo ndipo akudziwa pomwe akuyenera kubisala kapena kukhala kunena kuti adzachita anthu chiwembu kumadzoti tikakhala apa tikhoza kuthawira moteremo tikabisala apa tikapanga izi nde kuti tiyenda chonchi amakhala anthu onena kuti malowo akudziwa bwino nde pamene anthu anali ndi mantha pamene anthu kumati kodi chikuchitika njani apolisi anali akugwira ntchito akuti a CID analali pomwepo iti ma detective a plain clothing osavala ma uniform plus ovala ma uniform anthu analali pakalikiliki ndithu akugwira ntchito nde zapezeka kuti anthu atatu agwidwa apolisi alengeza kuti agwira anthu atatu Saturday pa 19 July anthuwo akuti awiri ndochoka ku 25 komweko mmodzi ati amakhala ku 43 ndi anthu ake akuti mayina awo ndi oyamba ndi a Dyson Sinedi azaka 28 enawo a Adamu Tsoka azaka 21 ena a Felix Magaleta azaka 26 tsono anthuwo apolisi ndi ena kuoneka kuti masoja anawatenga kupita nawo kumayenda nawo mmadera amene amachita ziwembuzo chifukwa anthu avomera mulanduwo avomera kuti amapanga ndi ziwembuzo ndi amafotokoza zimene amachita kuphatikiza unena kuti akuti amagwiritsa ntchito mtutumula njinga aziyenda akaona target yawo munthu amene afuna kumpanga atake uja pasatani wina amukhapa ndi akutena makhapa ndi chitsulo ana ndi chitsulo mmenya ndi chitsulo aziyendesa mtutumula ija izikhala ngati kufulumira kenako akapeza munthu wawo target yawoyo achita slow down wina adumpha pa njinga paja ammenya munthu uja ndi chitsulo akatero amubere atamaba ma 3000 kwacha pena amaba mafoni zinthu zotero soiti kupeze kuti momwemo mchiwembumo apeze kuti aphapo anthu 5 and iwowa ndi amene amadzetsa mantha kuzunguza ndi kusokoneza mu mzinda wa area 25 ndi anthu awagwira kwaona anthu akewo omene akuyankhulira ngati kuti sakuoneka okhudzika sakuoneka achisoni kunena kuti basi bwinobwino umene akuyankhulira ndetna mmenya kumbuyo mugwa basi ndikutenga kafoni kali basi ndi 3000 kwacha muntu wamuna nkazi amamona ina ntaya ajamma basi titenga usiku muna nthawi amaendesa njinganda amaendesa njinganda sajeda kunena kuti munthu wabwinobwino ngamayankhule choncho after panga ziwembu zonena kuti zasintha miyoyo ya anthu koma I think kwinako tingoyamika apolisi agwira ntchito yayikulu kwambiri adzetsanso bata ndi mtendere mu mzinda onena kuti anthu amakhala ndi mantha anthu amene wawo atani achotsedwa hopefully sikuukanso anthu ena oterowa koma ngati alipo zomwe zingoyenera kudziwa unena kuti it's just a matter of time anthu adzagwira ndithu and it's not fair kusokoneza miyoyo ya anthu for what? For 3000 kwacha zoona kupha anthu for zoona and chomwe ine chimandivuta kumvetsa ndipo chikundivuta kumvetsa pa nkhanicho nena kuti anthu atatu akuluakulu osati ana kukhala pansi ndikupanga plan kuti tiyeni tiziyenda tizipha anthu onse ndikugwirizana nkukhala mu umodzi nkumapanga plan kuti tizipanga chonchi opanda mmodzi olotsutsa kudziko kunotu kula anthu achabe kwambiri anthu onse anatisiyawo awuse mutendere ambuye awafungatire mabanja awo
komanso apolisi zikomo kwambiri, apolisi agwira ntchito eti nkhani zoopsa zosakhala bwino eti koma imeneyo ndi update chabe.